Beanntan Gàidhealtachd na h-Alba. Thàinig iad fo bhrùchdadh ann an doimhneachd na talmhainn bho thùs agus chuir spionnadh nàdair an cumaidhean orra thar mhilleanan de linntean. Tha na beanntan mar shamhla air fèineachd na h-Alba. Tha an sìde sna ceàrnaidhean seo maoth agus fliuch, gu tric glè fhliuch. Tha an èadhar thais a tha a' tighinn thuca bhon a' Chuan Siar a' toirt an àile fhèin do gach beann is loch is gleann. Tha solas is dath ag atharrachadh gun sgur a rèir na h-aimsire. Biodh an sìde math no garbh, tha na beanntan-sa air àiteachan cho àraid 's a th' air thalamh. Na Trosaichean, ann an ceann a deas na Gàidhealtachd. Chan eil an tìr uasal a tha seo le cuid bheanntan, lochan agus choilltean, ach mu uair a thìde ann an càr à Glaschu agus Dùn Èideann. Tha na Trosaichean air a bhith a' tarraing luchd-turais bho thoiseach na 19mh linn. Tha mi a' creidsinn gum b' e Walter Scott a' chiad spin doctor a bh' aig turasachd ann an Alba, agus sa bhàrdachd aige, The Lady of the Lake, rinn e dealbh air leth fionnsgeulach den sgìre-sa. Am Binnean, aig ceann sear Loch Ceitrein. Chan eil a' bheinn seo ro àrd idir, aig beagan is mìle gu leth troigh, ach tha pearsa fhèin aice mar gum biodh. Mar gu leòr eile de bheanntan beaga na h-Alba, tha i nas duilghe agus nas inntinniche a bhith rithe na cuid de na stùcan mòra. Tha am Binnean an-diugh na phàirt de Phàirc Nàiseanta Loch Laomainn is nan Trosaichean. Nas fhaide mun iar, tha Beinn Laomainn, tè de na beanntan as aithnichte ann an Alba. A-rithist, tha a' bheinn a tha seo furasta faighinn thuice à Glaschu, agus tha sin ga fàgail mar Tom Hengan uaireannan leis na h-òraid luchd-coiseachd. Ach air latha soilleir grianach, tha seallaidhean brèagha dha-rìribh gar feitheamh air na mullaich. Ag èirigh os cionn bhruachan an iar Loch Laomainn, tha Beanntan an Arbhair. Agus an tè as cliùitiche dhiubh, Beinn Artair, no mar as fheàrr a dh'aithnichear i, an Greusaiche. Ach tha trì stùcan air mullach na beinne, agus tha an t-ainm sa gu h-àraid air a chleachdadh airson tè dhiubh sin. Tha na stùcan eile air an ainmeachadh mar Ceap a' Ghreusaich agus Beinn a' Ghreusaich. Ged a tha fèill mhòr aig luchd-streap air a' Ghreusaiche, chan eil i idir cho àrd ri cuid de na beanntan a tha timcheall oirre. Tha i a' seasamh aig 2,800 867 troigh os cionn àirde na mara. Cuireadh buidheann streap air bhonn san sgìre-sa mu mheadhan an 19mh linn, agus bha a' bheinn air a deagh chleachdadh an uair sin. Chun an iar-thuath a-nise gu Loch Èite, fear eile de na lochan fada a tha a' dèanamh an slighe gu cridhe nam beann. Tha na beanntan timcheall air Loch Èite am measg an fheadhainn as fheàrr a th' ann an Loch Abar, ach chan eil daoine ro eòlach orra. Tha Beinn Starabh aig beagan is 3 mìle gu leth troigh air tè cho àrd 's a tha san sgìre. An ear air an loch tha Gleann Èite, àite ciùin bòidheach. Tha rathad cumhang gar toirt à Gleann Èite gu Gleann na Comhann. Mu 10 mìle bho cheann Loch Èite tha a' bheinn ris an canar Creise. Tha i seo air tè cho àrd 's a gheibhear am measg nam beann ris an canar am Monadh Dubh. Seo far a bheil beanntan Loch Abar a' crìochnachadh agus mòinteach Raineach a' tòiseachadh. Tha fèill mhòr air na beanntan seo oir tha iad furasta faighinn thuca 's iad faisg air an rathad mhòr a tha a' ruith eadar Glaschu agus an Gearasdan. Meall a' Bhùiridh, far an do stèidhicheadh a' chiad leathad sgìthidh ann an Alba, bho chionn faisg air 40 bliadhna. Tha àireamh bheag de bheanntan ann an Alba a tha fìor ainmeil, agus tha tè dhiubh sin ri lorg aig ceann siar Mòinteach Raineach, Buachaille Èite Mòr. Tha a coltas gu math stùirceach uaireannan, mar gum biodh i dhen bheachd nach dèan duine beò gnothach oirre. Feumar cuimhneachadh cuideachd gu bheil àirde còrr is 1,000 troigh anns na stùcan cas aig ceann a tuath na beinne. Ach tha dòighean ann, agus shoirbhich le gu leòr thar nam bliadhnaichean. Saoilidh tu nach eil innte ach an aon sgòr, ach 's ann a tha cumadh mar druim muc-mhara oirre, agus tha deagh dhruim aice air Gleann Èite. Gleann na Comhann, bho na binnean àrda ris an canar an t-Aonach Aigeach. Tha na mullaich a tha seo a' ruith tarsainn air taobh tuath a' ghlinne. Tha iad cuideachd ainmeil airson cho doirbh 's a tha iad do luchd-coiseachd. Chan eil nas cunnartaiche ann an Alba. Tha Gleann na Comhann gun teagamh air gleann cho iomraiteach 's a th' againn. Tha e cuideachd air nochdadh ann am filmichean mòra leithid Braveheart, Highlander agus fiù 's Harry Potter fhèin. Bidean nam Bian, no mar a bhiodh aca air uaireigin, Bidean nam Beann. 'S e seo ach sreath-bheann de stùcan àrd agus binnean biorach, cho iongantach 's a tha ri fhaighinn ann an Earra-Ghàidheal. Tuath air Bidean nam Bian tha Gleann Nibheis. 'S e gleann air leth dreachail agus air leth torrach a tha seo. Tha seallaidhean eireachdail rim faigheadh anns a' ghleann, leithid eas ris an canar an Steall. Chan eil nas àirde nam fear-sa ann an Loch Abar. Air taobh deas a' ghlinne, tha na Màmain Mòra. Am Binnean Mòr, a' bheinn as àirde de na Màmain. Agus goirid dhith, am Binnean Beag. Nach eil idir beag, mar a chì sibh. 'S ann gu math beag a tha an dà bhinnean ge-tà an taice ris an tè mhòr thomadach a tha rin taobh, Beinn Nibheis. Seo taobh dhith nach bi na mìltean de luchd-turais a tha a' tadhal air Beinn Nibheis gach bliadhna a' faicinn ro thric. An Càrn Mòr Dearg, a' coimhead a-null gu mullaich stacach na beinne, agus abair sìde stùcan. Chan eil an samhail ann. Thogadh lann-amhairc aig mullach na beinne sna bliadhnaichean mu dheireadh den 19mh linn, ach cha b' fhada gun robh i a' tuiteam às a chèile. Chan eil air fhàgail an-diugh ach làrach an togalaich a bha sin. Aig 4,406 troighean os cionn àirde na mara, 's e Beinn Nibheis a' bheinn as àirde ann am Breatainn. An clàr àrd ris an canar am Monadh Ruadh, chan eil a leithid ri fhaighinn an àite sam bith ann am Breatainn. Tha na beanntan seo mar beanntan Artach na h-Alba. Tha lusan is brìdean an seo nach fhaighear mar as trice ach sna ceàrnaidhean fada mu thuath. Ach cha b' ann bho na ceàrnaidhean Artach a thàinig iad, bha iad an seo riamh, mar chuimhneachan air linn an fhèidh. Beinn Athfhinn air taobh sear a' mhonaidh. Tha mullach na beinne-sa gu math rèidh, agus làn chàirn ris an canar tòrran. Tha rudeigin uaigneach mu na cumaidhean neònach seo, gu h-àraidh nuair a bhios ceò timcheall orra. Chan eil e na iongnadh ged a bha daoine uaireigin a' creidsinn gun robh rudan mì-chneasta a' tàmh sna beanntan seo. Loch Athfhinn, ann an teis-meadhan nam beann. Tha na stùcan seo air feadhainn cho aithnichte 's a th' ann am Breatainn am measg luchd-streap na dùthcha. Càrn an t-Sabhail, Sgòr an Lochan Uaine agus am Bràigh Riabhach, aig taobh siar a' bhealaich ris an canar an Làraig Dhruth. Am Bràigh Riabhach, an treas beinn as àirde ann an Alba, agus tè de dh'ochd beanntan a tha seachad air 4,000 troigh a dh'àirde. Tha na beanntan seo a-nis mar phàirt den phàirc nàiseanta as motha ann an Alba, Pàirc Nàiseanta a' Mhonaidh Ruaidh. Chun an taobh siar agus tarsainn a' chaolais gu fear de na h-eileanan as ainmeile san Roinn Eòrpa, an t-Eilean Sgitheanach. A' Chuibhreann, tè de stùcan Shnòrdanais. Mar gum biodh cathair-eaglais mhòr bho na linntean meadhanach, tha a' Chuibhreann air sealladh cho inntinneach 's a gheibhear an àite sam bith. Faisg air ceann a deas nan stùc, chithear an Stòr. Ged nach eil ach 160 troigh a dh'àirde ann, cha do rinn duine gnothach air streap gu bhàrr gu meadhan na linne mu dheireadh. An Cuiltheann. Tha na beanntan ainmeil a tha seo cho doirbh 's a tha ri fhaighinn ann an Alba do luchd-streap. 'S e sreath bheann air leth inntinneach a tha seo. Stùcan mòra stacach mar gum biodh nan seasamh ann an cearcall. Tha a h-uile coltas ann gun robh co-dhiù 10,000 troigh a dh'àirde annta nuair a chruthaich an toiseach iad bho chionn milleanan de linntean. Tha a' chreag a gheibhear anns na beanntan seo cuideachd gu math àraid. Chan fhaighear ach san Eilean Sgitheanach agus ann an Eilean Rùm i. Tha luchd-streap gu math dèidheil air an seòrsa creig a tha seo ris an canar gabbro ann am Beurla. Oir tha i garbh agus furasta greimeachadh le do làmhan. Ach tha i cuideachd furasta briseadh le brògan mòra gu h-àraid. Agus tha droch bhuaidh aice, tha coltach, air compaistean. Tha luchd-streap a' tighinn bho gach ceàrn den t-saoghal gus oidhirp a thoirt air na stùcan a tha seo. Gu mì-fhortanach, bidh tubaistean ann bho àm gu àm. Tha an Cuiltheann pailt cho cunnartach 's a tha i coimhead. Tarsainn air Caolas Ratharsair bhon Eilean Sgitheanach agus air ais gu tìr-mòr, agus beanntan na Comraich. Nas fhaide mu thuath tha Loch Torrardan. Fear de na lochan-mara a tha a' fàgail oirthir na h-Alba cho fada 's a tha ri fhaighinn ann an dùthaich sam bith san Roinn Eòrpa. Tha na beanntan a tha ag èirigh os cionn a' chladaich air sealladh-tìre cho brèagha 's a gheibhear ann an àite sam bith. Seo Beinn Àiliginn. Thuirt cuideigin turas mu deidhinn, agus mu bheanntan Thorrardain gu lèir, gu robh annta ach grotesque peaks composed of red Torridonian sandstone that rise like prehistoric monsters from a treeless bed of rugged, impervious Lewisian gneiss. Ach cha robh fear-streap ainmeil Albannach W. H. Murray idir a' dol leis a' bheachd a bha sin. Mar a thuirt e fhèin, Glen Torridon, its loch and the mountains to either side exhibit more mountain beauty than any other district of Scotland, including Skye. Cha rachadh cuid leis a sin nas motha. Ach chan eil teagamh gu bheil na trì beanntan, Beinn Àiliginn, Liathach agus Beinn Eighe, a' toirt dhuinn sealladh a bheireadh togail do chridhe sam bith. Tha iad cuideachd furasta faighinn thuca. Tha iad an-àirde dhiubh le Urras Nàiseanta na h-Alba, agus na tha air fhàgail ann an Tearmann Nàdair Nàiseanta Bheinn Eighe. Nas fhaide mu thuath, tha na beanntan annasach a gheibhear air taobh siar Rois agus ann an Cataibh. Tha Sùlaibhean air an tè as ainmeile dhiubh le stùc aig aon cheann agus croit aig a' cheann eile. Bithear ga samhlachadh gu math tric ri Beinn Sugarloaf ann an Rio de Janeiro. Seo rionnag eile ma-thà, a' bheinn ris an canar Stac Pollaidh. Thuirt fear-streap mu deidhinn turas, seach gu bheil am mullach cho creagach 's dòcha, Stac Pollaidh is a porcupine in a state of extreme irascibility. Tha Stac Pollaidh am measg àireamh de bheanntan na h-Alba a tha a' fulang mar gum biodh air sgàth am bòidhchead. Tha sluagh mòr a' dèanamh an slighe gu na beanntan iomallach a tha seo san latha a th' ann, agus an cois sin, tha milleadh ga dhèanamh orra. Iar-thuath na h-Alba agus Beinn Hòb. An tè as fhaide tuath a bh' air liosta Rothach. Sin na Munros, beanntan anns a bheil còrr is 3,000 troigh a dh'àirde. 'S e th' ann am Beinn Hòb ach meall mòr de chlach-ghràin a chithear à àite sam bith air feadh Chataibh is Ghallaibh. Cha chanadh duine sam bith gu bheil beanntan na h-Alba àrd an taice ri beanntan mòra an t-saoghail, ach tha sinn air leth fortanach san dùthaich-sa a thaobh na stùcan a th' againn agus gach cumadh a th' orra. Tha iad air ìomhaigh dùthcha cho làidir 's a th' againn, agus is math as fhiach an dìon.